Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin ba ruacnɛ liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi go̱r kɔn ɔ dee kɔn liŋ. Lɛr ɛmɛ bi kɛ car mi ca ŋun kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Ulaŋ kɛ Nasir. Nɛ mɛn kulɛ la ji̱ thiek kɛ dan tin cual kɛ Murle kɛnɛ Anyuak. Kɛ ruacdan ɛn ca lar gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö dee wi̱c naath dɛr ti cuŋä kɛ kɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r mɔn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl. Kɔn kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi cɛ ŋa̱c jɛn ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk rɛy Nuääri. Lakin ji̱ tɛɛr Nuääri tin kɔ̱kiɛn lakin ka mat thi̱n kɛ ɣöö bikɛ Nuääri kulɛ ŋa̱a̱k rɛc. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n a go̱o̱r ɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl. Kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n der ji̱ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Kä jɛn lɛr ɛmɛ, ɛnɔ, Murle kɛnɛ Anyuak ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ nɛy ti la riɛk kɛ Nuääri. Murle la kɛn gaat kɔn la kɛn ka naŋ kɛn ɣɔ̱k kɔn, naŋ kɛn mani kɔn kɛn nyiɛ mani kɔn, näk kɛn kɔn bä. Cikɛ damage mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy Nuer community ci kɛn ɛ la̱t ni kɛ gua̱a̱th bɛɛr. Ti kumɛ South Sudan tëë guic kɛ run ti ŋuan kä thilɛ mi la kɛn a lɛl. Ɛnɔ. Mɛn kulɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ruacdan ca ŋun ɛ nɛy tin kɔn tin la activist kä Nuääri kɛ cär kɔn ikɛn kɛ thöp kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛr ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ tämɛ. Ce̱tkɛ riɛk ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ, ɛnɔ. Ruacɛ ca ŋun gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö Murle kɛnɛ Anyuak. Ɛnɔ, mi tɔt larɛ kɛ kui̱ Anyuak. Anyuak ɛ do̱r mi tɔt. Mi la Nuäär la ka̱n näkɛ. Kä gua̱th ɛn di̱t näkdiɛn kɛ Nuäär thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ piny la Anyuak tin kɔn tin te kä Gambɛlɛ kɛn ti kɔn ti la Nuäär ya näk ɛlɔ̱ŋ. Kä la kɛn näk ni refugees mostly. La refugee Nuääri. Kɛ ɣöö jɛn thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ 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 ɣöö nɛy tin la refugee thilɛ cikɛ rɔ gaŋ thilɛ kɛ mɛc ti kɛ under Ethiopia government kä ci kum Ethiopia thilɛ mi la lɛl kɛ ɛn bɛr. Ɛnɔ, kɛn bɛr kɔn ti kä Pocala kui̱c mi bä. La kɛn ɛ backup ni bɛr Ethiopia, ɛnɔ. So ɛn Anyuak community ɛn te rɛy wec kä Gambɛla kɛn ti kɔn ti la Nuäär la kɛn ka näk. Mɛn bia wul ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ tëë ka Anyuak community mɛn la tin te kä Pocala, ala ji̱ Pocala. Ji̱ Pocala kɛɛl kɛ Murle ni ti kɛ kɛɛl. Kɛn these criminals, cieŋ kɛn gua̱a̱ kɛɛl. Dhɔriɛn cualɛ GPAA, la Greater Pibor Administrative Area. La kɛ rɔ̱diɛn mat kɛ ɣöö Murle mi jiɛn bɛ Nuäär bäkɛ bi näk kiɛ buɔk bäkɛ bi naŋ kä Nuäär la kɛn bikɛ rɛy bär, ɛnɔ. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi kui̱cɛ, dee gua̱a̱n ɛn ɣöö dee riɛŋ ŋa̱c ɛn ɣöö ala Murle kɛnɛ bär dhɔriɛn ɛ kɛl. Ɛnɔ. Dhɔriɛn ɛ kɛl, so go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Ci dhɔrkiɛn ci kɛn te da̱k la̱a̱n. Kɛ ɣöö ɛn GPAA la Greater Pibor Administrative Area, ɛ jɛn dhɔriɛn nyuak kɛn ɛ kɛl. Bä mɛpdɛ, bä go̱r bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Ŋa̱cɛ jɛ, ala kɛn ta̱a̱diɛn ɛ kɛl. So kui̱c ɛmɔ ɛn mi lät kɛn ala kɛn a lät kɛɛl. So ɛn tämɛ kɛ mi lät rɔɔdɛ mɛ, cɛ tuɔɔk kä ɣöö kɛn kɛ nɛy ti bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Nɛmɛ ɛ obvious ɛlɔ̱ŋ ŋäc kɔn diaalɛ. Thilɛ mi go̱o̱r ŋa̱a̱ŋ nɔm thi̱n, thilɛ mi go̱o̱r mi dee lat ɛlɔ̱ŋ thi̱n, 'cause ɛ math ŋäc kɔn jɛ nɛmɛnɛ. Ɛnɔ. Mi ŋa̱ckɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, mɛn kualɛ lar kɔn, ɛ ta̱a̱dan ɛn ci Murle kɛnɛ kɛn bär. Ci mi nɛn yɛn ɛ mɛp gua̱th ɛmɛ nɛmɛ Pibor. Okay. La kua̱ŋ ŋɔla nɛmɛ. Bär kɛn ti gua̱th ɛ tɔr ɛmɛnɛ. La thiekɛ, la dhɔriɛn jɛn kɛl, jɛn cualɛ GPAA yɔ. Kɛn cikɛ rɔ̱diɛn kɛp. Cikɛ rɔ̱diɛn kɛp kɛ ɣöö bi kɛn SSPDF bi kɛn ɣɔr. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ wa duɔ̱ɔ̱p ɛ tactic mi ca lat ɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, ŋäc yɛn ɛn tëë diɛw jɛ ŋäc yɛn Makuei Lueth mëë ca lat. Makuei Lueth mëë ca lat ɛn ɣöö jɛn i̱ mi lɛ rɔɔdɛ kä Nasir kɛn Ulaŋ ɛ jɛn i̱ kɛn i̱ ti lo̱k kɛn i̱ ŋuɔ̱t ti ca yuɔr piny ɛ Kiir Mayardit. Ɛ nyɔk cia ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ rɛn liŋ ɛn tämɛ kɛ kumɛ SPLM-IO la Doctor Riek Machar. Ku kɛn nɛy ti kɔn tin te kä Eastern ji̱ kɛn cɔl kɛn ɣöö kɛn diaal kɛ SPLM-IO support kɛ kui̱c ɛmɔ. Lo̱k kɛn ŋuɔ̱t, and then tekɛn kɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö ba kɛ ma̱k. Mɛn bia kul ŋa̱c gua̱a̱th Makuei Lueth, ɛ jɛ ram dan ala chairman, by the way, mi kɛn yɛn ɛ ŋa̱c kä ICT, Information Communication Technology. Ala ram dan ala deputy dɛ, ɛ Yaw Yaw. Yaw Yaw ɛ wut Murle, ɛ wut Jɛpɛ. Lɛt kɛn kɛɛl. So kɛn i̱ ti ti ɛ coordinated. Ko ɛn GPAA mat Bär kɛnɛ nɛy ti cɔal kɛ Murleni ti, ala plan diɛn ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ ma̱a̱k kɛ jɔk. Jɛn plan dan tekɛ thi̱n. Ci nɛy ti kɔn tin la activist kä Nuäär in kɔn guic kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ ci kɛn warning thöp kɛn i̱ kɔn la Nuäär in ɣöö wi̱cdun a ti cuŋkä kɛ kui̱c ɛ wä kä Greater Pibor Administrative Area kɛnɛ kui̱c ɛ wä kä Bär ɔnɔ. Kɛ ta̱a̱ dan ɛn bi rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ kɔn in tin wëë nhiam. Thöp kɛ ca̱r ɛmɛ kɛ ɣöö bi nath bɛ ti cuŋkä, ci wi̱c nath cɛ bi duth kä kɛɛl kɛ mi tuɔɔk kä Nasir i̱ jiɛc ɛn Bor ci wä kä rɛy wi̱c kä Nasir dee jiök ɛn ɣöö ci ɛn jiɛc Nuäär kɛɛliw ci wä kiɛ wayɛ mi. Ɛ pek mi tɔt ci wä. Ala kui̱cɛ tekɛ Bɛrɛ kɛnɛ Murle ɛnɔ. Thala du thilɛ riɛk. Ti ŋuɛ̈ni Nuäär tekɛ thi̱n, ŋuɛ̈ni Nuäär buɔ̱m buɔ̱m, te bi wec Nuäär bi gaŋ kɛ ɣöö ci kɛn diaal ci wä. Ŋuɛ̈ni Nuäär bumkɛ. Nuäär la Kuoth ka käm cuɔ̱ndiɛn kɛ ɣöö cikɛ ni la jiɛn bikɛ yɔ̱ɔ̱k ma̱k wi̱i̱dun, la ma̱k kɛn kɛ wi̱i̱nikiɛn. Cäŋ ni Murle mi la bi la mɛk ni Nuääri. Bär mi la kɛn a bi la kɛn a mɛk ni Nuäär la ku la juɔc kɛn kɛ jɔk. Kä Bär la pal ni kɛ kɛ Nuääri. Murle bɔnɔ. Ci Nuäär cɛ dual thil mi dual Nuäär kɛ jɛ. Duundɛ Nuäär tëëkɛ kɔc luaac kɛ tin kɔn la̱t kɛ run cäŋ ci cäm jiäk ɛlɔ̱ŋ bɛ päl ce̱tkɛ ɣöö nɛnɛ jɛ naŋ kɛ gaatkiɛn run. Run diaal naŋ kɛ kɛ ɛ Murle. Ba ŋa̱cni ɣöö gat cɛ li̱w ba cu päl. Ca naŋ ɛ gua̱n tɛɛr ci na bi lo̱w thi̱n. Ɛ jɛn kui̱n ɛ nɛn ɛ tɛmɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ gan ti kulɛ wukɛ mi pɛl ikɛn. Ti naŋ kɛ 19 something. Ti gaat ti kuec kɛ tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ ka tëëkä. Duundɛ kulɛ luny jɔk ɛ tɛmɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba ji̱ jiök ɣöö ji̱n ɛ ɛn ɛ kuany kɛn ji̱ kiɛ ka̱p kɛn ji̱ kiɛ pɛc kɛn ji̱ kä Nuääri. Nɔmɔ la ji̱ wi̱i̱ a lat kɛ history bi cu ŋa̱c ɣöö ɛn cɛn gula raan wec ɛmɔ. So kɛ kui̱c ɛmɛ ɛn täämɛ kɛ ɣöö ti na ko̱r kä Nasir, Kiir Mayardit nɛmɛ ɛ mi use ɛ kɛnɛ ni tin kɔn ti la ji̱ kɔaarɛ ci mɛn cia liŋ kä Makuei Lueth. Makuei Lueth ɛ kuäärä nhiam kä ICT, la raan Information Communication Technology and Postal Service ɛn ɔ bä. Deputy dɛ ɛ Yaw Yaw. Yaw Yaw ŋi̱i̱n ɛ commander, ɛ kuäär ni wal kä GPAA. So ɛn mi lɛ rɔɔdɛ mi ba Nuääri ma̱a̱k kɛ jɛ. Tëë tet thi̱n kiɛ tekɛ tet thi̱n kä ɣöö jɛn ala lɛt kɛn kɛɛl. Jɛn gui̱i̱n ɛ ka̱m kɛ gar mɔ position tëë piny Makuei Lueth. Kä Makuei Lueth a ram mi gua̱n nyiri mi lo̱k Nuääri. So what do you expect from Makuei kɛnɛ Yaw Yaw? So ɛ ma̱a̱th ɣöö bi kɛn nɛy ti kɔn tin Murle criminal kɛnɛ Anyuak criminal bi kɛn kɛ use against Nuer people, Nuer civilian. Kualɛ jiök wi̱cdun a ti cuŋä kɔ bia do̱r Nuäär bia jɛ gaŋ. Nɔ. Ɛ ŋa̱c ɛnɛ mɛ. Nuäär thilɛ mi bikɛ wany. Ɛ cäŋ a kɛl. Ŋuɛ̈ni Nuääri bi Kuoth kɛ gaŋ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Thilɛ mi bikɛ da̱a̱k cäŋ ni mɔ tëëk ni ti ɣɔn kɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛn Nuäär da̱a̱k ɣɔn cɛ min tuɔɔk. Bikɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Do̱r Nuääri kɔ bi kɛn Nuäär bi kɛn a naŋ gua̱a̱m mi gua̱a̱n ɛ jɛn. Ɛnɔ. Ɛn ko̱r raan ci tuɔɔk ɛn cia liŋ rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Gaŋ Nuääri na bumkɛ thil mi la riɛk wäkɛ kɛl. Ɛmɛn mi ci kumɛ Kiir Mayardit cikɛ duɔl kɛnɛ Doctor Riek Machar ɛ cɛ force ɛmɛ a guɛlɛ force duŋ tɛɛt. Kɛnɛ dec cual kɛ SSPDF tin piny Kiir Mayardit ɛmɛn mi ci kɛn loc jɔk. Bi mal bɛ kulɛ ben. Nuääri ci kɛn mal lo̱k lat kɛn ɣöö unified force bɛ nɛy ti ŋuan ti la Nuäärɛ misquote. Kä dee na dee kɛn li̱ŋ ɛn kɛn pa̱nykiɛn ɣöö Nuäärɛ ŋu mi go̱o̱rɛ ŋu ci naath ɛ thiecä ba ku lar Nuäärɛ ɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ nɛmɛ ɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛn unified force ɛ kɛn ba nööŋ kä Nasir kɛn Ulaŋ kɛn bi ben te thi̱n ɔnɛ ci SSPDF mi nhɔkni kui̱ kɛl cuŋni jɛn kɛl kɛ benefit of Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Ci jɛn. So jɔɔc ɛlɔ̱ŋ mi naan ca go̱o̱r mɛn go̱o̱r kɛ jiecɛn bo̱r kɛnɛ ji̱ wec local community kiɛ ɣa̱li rɛy wi̱c kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Ɛmɛn rɛy Nuäär kɛɛliw bä mi jɔc. Cakɛ jiök nööŋɛ unified force bɛ thuɔ̱k bi mal bɛ pen. Duŋni ɣöö ci kɛn ɛ go̱r kɛn bikɛ naap bi kɛn kɛ lɛl bi kɛn kɛ näk ɛ ca̱p ni jɛn. Nyin kui̱ la nɛn ɛn ɣöö jäl kɛn kɛ gunship ni jäl kɛn kɛ baburi kä ŋotdɛ joc jiec in bo̱r kɛ. Kɛ ɣöö jiec in bo̱r tëëkɛ cuŋ. Ɛn ɛmɛ jɛn da̱a̱n a go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl wi̱cdun ti cuŋä kɛ tin kɔn la̱t kɛn tämɛ ɛn ɣöö Murle kɛn a nyuak kɛn i̱ ti ba use ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö bi Nuääri i̱ dɔ̱ŋ dee kɛ Nuääri kɛn kul da̱k kä dun ɣöö cɛ bi tuɔɔk bi Nuääri kɛ joc ni thi̱n bä. Ɛnɔ ɛn ɛmɛ jɛn da̱a̱n a go̱o̱r ɛ dee nyuak yɛ kɛɛl bɛ ilɛ nuɔ̱ŋ lɛr rɔ̱diɛn mi tëë mi cɔɔd ɛ la̱t. Kɛ ɣöö ŋotdɛ duŋ jiec in bo̱r rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir ŋotdɛ thil mi can lat kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö bia information diaal bia kɛ liŋ a ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ ɛni bia tekɛ mal. Bye bye.